Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma, tada kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag. Tisurat ngayon tay drama ita, ket nagapo ka ni pagayam tayo a Jason. Kastoy man, tikunana. Dear Miss F, siyak ni Jason, tubuak ti probinsya ti La Union. Ngam addaak ita dito'y Cagayan, tadituyak ana ikamang. Jak kuman kayat asublianan pa'y tinapalabas. Ngam idinangag ko to'y programam, nalagip ko ti amak. Kat naipalagip manan kanyak ti maysa apasamak ajak to pulos malipatan. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Narabyan ka ba't anagawin lakay? Ay, nga ron bakit? Saan mo't nga may namalmal pas istorya ni Kabagis Anor? Kat napagsaritaan nyo ba't lang itinasaya at ti may papan itidaga at awid yaw. Wain, bakit? Hindi damaw, medyo agkid-kid ni Jaime. Di kaya't nakitdakdakkel kanukuma ti partina. Dahil sukat nga ron ti inauday. Hanggang kunak mahita may mayat no patas ti bingay. Tapno awan ti rire. Kat anya nga itikuna na lakay. Ay kat awan na balinan na. No di ti manugot matlaang. Iso matlaang ti kasadya ti kapanunutan na. Kaslaad amot ngamin sa bali nga ugali day jay akabsat mo lakay. At dagamgamrod na. Uwan nga raw. Naitamot tinadlaw ka o bakay. Kasla ti kayat na kat almanan na amin ti daga day di tatang. Kat anya ngay nga rod ti plano yaw. Mapada ki jay munisipyo inton bigat. Ta mapan ko kasarita ti amok nga engineer nga agsursurbi iti daga. Iparukod min ti daga tapno maaladan ti bingay da. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsasaritaan nyo kada tatang may papan itidaga at tawid da. Mayat bakit? At least patas ti bingay da ngagkakabsat. Nadya lang ta medyo mabayag ti panakaiproseso na. Masapol nga ipasurbi pahit tapno maalat yung sto arukod ti bingay da ngagkakabsat. Ay katun no apay mat ngamin nga italaang nga asikasunda. No inasikaso da ko maidinabiyag pa'y day di lolo yung di awan ko man ti parikot yung ita. Wanar da. Tsak man mo kada tatang. Ita lang bata na panunot da nga sikaswan na dyan daga. Tailako kat nga rudan ni Uncle Ador ti pan nakatawid na. No di na pa'y siguro ilako. Amangan no saan da pa'y nga asikaswan ti papeles dahit na adaga. Nakunamon bakit? Ti kunamat ni tatang. Nakamin kanilor na ti mga sikaso iti pan nakabagi na. Iniritso mi kanon nga i-transfer itinagan may. Taday dya kanumatan ti pan nakatawid mi ngagkapsat. Ay kat mayat ang arod lakay. Awan mat siguro ti agbalin aparikot basta patas ti bingay. Wait bakit? Talaga patas ti bingay. Kastamot ten nagti magastos iti pan nakarukon kan pan nakay-transfer ti titulo ti daga. Ay katrumbang nalaang alakay tapno awan ti lugi. Dadakkel magaya man dagito inbunobon mo, Samuel. Wan bakit? Mabalina na may mula. Anya ngay amula da ito'y. Rambutan. Ay, kastagayam ti rambutan. Wait. Na ito yung ngay. Ang mga nudi mo pa'y amo no anya amula na ito eh. Amok mo't alakay. Anya nga raw? Lemon. Saan? Anya saan? Lemon day ta. Saan nga ron? Anya ngay nga ron? Kalamansi?
Saan ka nagkamali, bakit? Na, lukwan nakman ako na kun Samuel. Saan ka nga ro na nagkamali? Mapan kuntun imula, tapno adan tumot apitin ta. Wen tapno saan nga isupay amagat-gatang. Nanginan tupay tirambutan kan lemon ita. Nako namon, bakit? Isa mayat mo't lang tagmula-mula. Tadatayin tumot lang ti mairano din to nagbunga dan. Daddy, sumreka ko ni di pagkadalan. Ada ka di pa'y kwartam? Ada pa'y mat, Daddy. Inikanak ni Mami itay. Okay nga, Rod. Agadal ka na imbaguan? Saan ka ngagbulbulakbol? Wan, Daddy. Igaad mo di agadal. Taday talang ti maipatawid mi ka ni Mami mkan ka, anak ko. Wan, Daddy. Talagamat nga igagaad ko ti agadal. Mala. Mapan ka nga rudan, tadi kakat maladaw. Wan, Daddy. Agan anad ka, anak ko. Sa dino tayan ni tatang nanang. Di pa'y matsimbang pa tanak ko. Napanan sa inwayway dagiti taraken na. Hapay ka day. Umay ko kumalangi bagano kaya't nati sumurot kanya kitong bigat. Sa dino ko maaya ti papananyaw Samuel. Mapana ki Jedaya. Mapan kong bisitaan ti dagatayo. Dalusak matlangan tapno nalinis ti pagnaan na iti mapan ag-survey inton Lunes. Lukas ta. Hinton Lunes nga ruudan ti panagsurvey na. Wana nang. Isumat ti nyawag ni engineer itay. Ay kat nasaya at nga ruudan ukas ta. Tapno malpas betan amabingay day ta adaga. Kat awanan ti rumswa arire. Iti nagbabaetan dang agkakabsat. Wana? Awan mat siguro may bagada. Tapatas mat tibingay nanang. Sa bagay matkit di Mala, urayom labitan ni tatang mo anak ko. Sigurado apaawi doon dayjay. Nakarubat ka matlakay, papanam. Mapan kumanbit imula lagi ti rambutan kan lemon iji baba. Naimbaglangan dan tumat apitin tayo inton nagbunga da. Mabayag samat nga agbunga dagita lakay. Ay na, nabit itan ti tawon bakit. Laita 5 ginggat 6 matawan wano 7. Sigurado nga agbungan ton dagito. Naimbaglangan dan tumat kalkalay atin dagiti apo ko ta nukwa. Sa bagay matkit di nagbiit ngagpayso ti aldaw. Saan ang mapupuutan ti ba naglabas ti tawan? Katuan, isa mayat matlang tagmula-mula. Tapno saan nga iso payagat-gatangan tayo. Nagngina ti prutas ita. Wan matkit di kat namigat ka ka din. Saan pa ya? Madamdaman ton. Sana balay ta mabiitak lang mat. Urayin da kaun, ta satay to agigid na mabigat. Sige nga rod lakay. Bakit? Apay lakay. Sa pahamtuman tagluto inton bigat. Nayunam tagbalonak. Apay, agmalmalum ka ijay ayan. Tapno malpas ko adalusan ti pagnaan na itag survey. Sumurot matlang ka din ni tatang. Saan? Ni Lorna ti kadwak, bakit? Sumarunun to kano ni tatang inton malpas na ti agabuno. Apay no agayab ka laangan iti tangdanam nga agdalos. Iti kas na mabibiit amalpas. Ay nasaanin, bakit? Isupay manan ti may tangdan. Kan may sa, basit lang matday jay. Sana balay, tadamat ni Lorna akadwak. Sapay na ibus ti masida di taref. No dalakid di tuyo ditawan no dilata, mabalinaw. Ay nalakay, nakababain matkin ni Lornaan no pagsida umkit din iti tuyo. Nagrigat tupay ti agdalos, sakit nakapudpudot ti panawan. Awan rumba nga pagbainam, tanay ruwaman ti kapsat ko. Masapa aktulangan ang mapanagpalingke, taibalunan kayo iti pangaldawan nyo. O sige, si kangaro ti makaam mo, bakit? Sa tino ti papanan nyo, Daddy? Mapanak Jedaya, anak ko. Mapanak agdalos. Sumurtak man.
Urayam ni mamim tagkuyog kayon to na sumurot. Tulungam nga agluto kan mangawit iti balon, wan? Sige, daddy. Mangnagas kay tuman iti soft drinks kan ice iti store. Wan, daddy. Di ka pumampanaw niti balay, wan? Urayam nga urayan ni mamim. Wan, daddy. Sige. Mapanakon. Sige, daddy. Manong Samuel! Umay kape aglinom, kami. Kasta unay ditudot na. Wan, palpasak lang na ito, yading ko. Mabiitan na ito. Kasta una ya pudot na. Ay, uwan nga rod. Nagsakit ti darang ti init. Anya turasan. Agalas jisan amanong. Amangan no mabisin ka. Ang damot tinapay a binalon ko. Nan, irwar mo man nga rod manong. Mabisinak mat ngagpayson. Jak ngamin namigat itay. Mabit lang, taalaki tibag. Anto, yading ko. Agyaman ak, manong. Paumaymot kat di siguron da mercy kan Jason. Umay na tay balunan. Isudan samot tan ti agturong ditoy. Le, unngag pa iso. Agore ka. Kasla talumat ata o ti agturong ditoy. Kan naggapuday ti abagatan na paset ti daga adaldalusan ta. No da mercy na kita. Itamyanan ko maapaset ti paggapuanda. Ayuwanan niya. Jakmat ngamin maeropaan no asino dagita. Oray siyak nga ron. Medyo adayuda pa yung amin. Tinasaya at orayin talata na makadanon da dito ayanta, aning ko. Sa dinungay nga taaban dati ayanta dati, mami. Ay, wan nga rod sapay nagpudot. On nga ron. Sa dino nga tangag paiso ti ayanda. Awan damot dito Amukon. Adadakkel apon ti mangga ijay abandakan. Amangan no ijay ti ayanda. Sa dino, mami. Agpaamyanan tapay anak ko. Umaykan. On, mami. Dahil jayan ti mangga dakta kamatan niya, mami. Wan, sigurado nga adada ijay. Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Awan mo't sumongbat, mami. Amangan no dida ka mangag. Mala, umay kanta mapantay ijay. Sige, mami. Yuhu! Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Samuel! Ha? Manong! Andiyan na dyan. Kasla ni Auntie Lorna. Wan, kasla sa sang sangit, mami. Wan nga rod. Ni, apay nga tangay. Partakam ti magna Jason. Wan, mami. Manong! Auntie Lorna. Anya ti. Manang Mercy! Ni Manong Samuel! Daddy! Samuel! Samuel! Anya tinapasamag Lorna. Apay adara-dara ti asawa ka nakadasa iti daga. Daddy! Daddy! Samuel! Manong Samuel! Manong ating ka! Di ka pa'y matmatay! Daddy! Samuel! Daddy! Samuel, asawa! Diyos ko! Apay ati asawa pa'y! Apay! Mami! Jason, anak ko! Awanan! Natayan ti amam! Mami! Kasano kami payitan, Samuel? Kasano kami payanta pinanawan da kami matin? Agring ka, Samuel!
Agrain ka, pangasim. Dati! Nagrigat matlakit din ti kastoy, Julio. Bakit? Nagrigat nga aklunan ti kastoyan na pasamak ti anak na. Wala raw. Bakit? Kastoy gayam kasakit ti mapukawan iti anak. Imbes na ti anak na ti mangidulin ka dada. Saan ba nadatagin ti nanaganak ti mangidulin kan ko na? Nagsakit, Tulio. Wala raw. Naging gaita. Diyak pala ang matukaw na panunutan. No asinaw nang sinagarami ni Tikastoy kan ni Samuel. Dudwa na lang arudin ti anak na. Ngam kastoy pa'y lang mo tinapasama. Pinatay na ni Samuel. Ni Matlor na. Anday tayo sa ospital. Sana makasaritay tinasayaan. Gapo iti truma, mapaspasaran na. Mala, ika nagsangit bakit? Ikararag na, sapay ko matamatiliwan na iti awanan bain. At ang aramid iti kastoy ka ni Samuel. Iti kasta, may kanmat iti hostisya, iti panakata iti anak na. Kumusta ang inyong tilor na, Mami? Kaasi ti Diyos. At damot basitan si mayaatan ti kasasaad na anak ko. Saan akas idi asaan ang makasarita iti nasayaan. Iso na lang taamangan numabayagan pa'y kano ti panag-recover na. Gapo iti trauma ang napasaran na. Awanan bain nagiti nangaramid iti kastya kadakwada kan dadi, Mami. Jason, anak. No saan da amatiliw? Siya ako na mismo timang sapol kadakwada. Sa pulag ida, kat ibalas ko tinaramid da kadadadi kan antilor na. Saan anak ko? Agparbang ka kuma, pang-aasim. Pinatay da ti amak ngawan man lang kalaban-laban na. Nadigos iti bukod na adara. Kat naidasay iti daga nga inlaban na. Aging kay ti mauding nga anges na. Nagsakit, Mami. Nagsakit. Jason, anak. Isuanas ken lang ang palsek. Masino man tinangaramit iti kastoy. Bumalasag. Tap na marik namat ti pamilyada ti rigat kan sakit ti mapukawan iti ama. Saan anak ko? Pang-aasim na di mo ar-aramiden ti kasta. Italagtalaangan kadagiti pan nakabagiti lindag ti amin. Isudan ti makaammo amang risot iti kaso ti amam, anak ko. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod ken ipagayam tayo a Kristi ti Santiago Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Kristi. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaibati iti adal nang runa kadagiti padak a nasukir nga anak. Miss F, agmay may saak laang nga anak. Sakto laang met ti estado ti panagbiag mi.
Din makkelak ama ited amin ti kayat ko. Nasing petak met ti kunak. Natulnugak kadagiti dadakkel ko. Iso na laeng ta idi nagayatak na iturod ko asinukir dagiti naganak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Hi, Christy. Hi! Ay, agyaman nak, simangput kamot laengan, Patrick. Itayak pa'y nga gururay dito yan niya. Kwa? Sorry, sweetheart. Binulod nga ni pare Dexter ti motor ko. So, medyo naladawak. Okay, no problem. Kat sa dino nga rod nga iti pang-date ang kanyak, sweetheart. Ha? Sikaman kat din, usta dino ti kayat mo apapanan, sweetheart. Makaamukan, Patrick. Basta kayat ko ti agrelax si tangal daw. Di kan sumrek iti pagadalan nyo? Saanan? Masaduta kun nga gadal. Okay. Mapantangarod ag happy, sweetheart. Wen, sweetheart. Di kagdanag. Ta sumurutak ken kay ti sa dinuman apangipanam kanyak, Patrick. Okay. Lumugan ka nga rodan ni ti motor ko, tamapantan. Okay. Naimbaga orasyo, tatalito. Apay, anya ti masapul mau. Ay kwa, dagasat ko man ni Christy, tata. Nagtulag kami ngamin na rumor kami ita. I-date ko man ti anak yo, tata. Sana mabalay. Ha? Talaga napuskul ba ti panagrup-rupa man niya. Imbagak lang arudan ajak kayat ti artag ken adik apaki asawaan jay anak kau. Apay, narigat ka di nga awaten dayta. Ha? Ni tata mo. Puno nga gin inumak ngem sa anak mo't nga artag. Kang ronan ti amin sa anak nga adik, tata. Ay, awanan ti adu pay asaw. Pumanaw ka kitday. Di mo disturbon ti anak kau. Ka madamang agrib-ribyaw. Ken maysa, ado, ti matrabaho dito'y balay. Kasano nga rudan nga kinagtulagan mig ni Christy, no di yung palubusan na rumor, tata. Lokonak, pumanaw ka. Pumanaw kan. Ta manganon niya pa'y ti maaramid kukid ka. Ala, panaw! Patrick! Ha? Christy, sinurnak? Wan! Linibasak ni Tatang. Anya? Abangan mapirugan na ka ni tatang mo. Uray Marwam tayo jala kay. Masurunak. Paritan nakit din na makinayatkin ka. Ha? Di naknarog ka no kayat aparakin ka. Siyak mo't ti makiasawa. San mo't nga iso? Loko ka talaga. Pasensya ka na. Iti panagsasaw ni Tatang ko, Patrick. Hindi ka madanagan. Nakasagana ak amang sukir kadakwada para ken ka. Ayayatan ka nga minunay. Diyak namin kaya mapukaw kay tibiyag ko. Oh, agyaman na Christy. Ay ayatan kamot unay-unay. No kayat mo, agden natan. Diyak ngamin kayat ang maagaw na kapay ti sa balikan niya. Sige, Patrick. Mayata kiti dayta. Ayos! Nagturugam inirami Christy. Kwa? Ijay balay da sina, Tatang. Ulbon! Ha? Nagturugam inirami kunak. Kwa? Sumumpat ka! Ijay ayan da, Patrick. Hoy na! Para manan kansan! Sige! Sige Padasan nyo timang kabil kanyak, tapumanawak. Anya? Sana ka mang rabrabak. Panggupdak akabilan? Sige kabilindak, tay darum kayo. Una yan, ti kasta pa nagsasaom, Christy. Di nakmatan ni kabilangan nga amam. Una, tadidak mo't maawatan nga anak yo. Ipaidam yo, ti ayan tiragsak ko. Talaga nga ipaidam may, tamumimad apakaisag makam.
Imob ubingan ka, ngam day ta asawa kit din ta dali ta panunot mo. Addan to pa'y 15 years old ang makias-asawan. Siyak tulakit din a 20 titawin na. Ubing ka pa'y anak ko. Agadal ka pa'y nga umuna. Bayam ti asawa ta makauray day ta. Masaduta kun nga agadal tatang. Makiasawa akon. Kay sumot laang ti papanan na dayta. Kriste, Nobyo ko ni Patrick. Kat nagsaritaan min ti panagden nami. anya. Mayat kayo man ken saan. Awanan ti mabalinan nyo. Ngamin, adan napasamak kada kami ken ni Patrick. Iso nga agden na kamin, tatang. Agyaman na, tatinungpal mo ti Karim, Kriste. Iso na lang, tama nga no, pilitin data pag sinaan na iti dadakkel mo. Sapay naka-istrikto ni tatang mo. Awan ti rumba nga pagdanagan, Patrick. Siyak ti makaamo ken ni tatang ko. Okay. Imbagam day ta, sweetheart. Wen, kunak lang nga ruden. Naimbagken ka Tawan dagiti dadakkel mo amang bibiyang ken ka. Siyempre, adda day bro. Isa maaramid kumot amin na kayat ko. Oray, ag naadda ni dyan. Basta paw-pawitan daklakit iti kwarta. Okay kanya ko. Sana all. Oh, kasano? Ag naad ka nga rodan, di ti balay. Wen, Patrick. Dayta okay na ang ken ka. Ay, katuan Okay na okay kanyak. Saan ka nga rodan nga gawid iti balayaw? Taagden natan, sweetheart. Uwan, ang agawid akpay laeng tay nakalaan dagiti badbadok, sweetheart. Nay, apayan anak ko. Sa dino ti papanam, apay nga gimimpaki kamutan. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Anya, sa dino nga ti papanam. Agden na kamin ka ni Patrick. Anya, agdan na kayon kunam. Wen nga, Rod! Tagulit kayo mat. Kasano nga ti panagadal mo anak ko. Nagsaritaan min ka ni Patrick dayta abanag. Di kay agdanag. Ituloy ko lahat ti agadal nga oray makiasawa akon. Isublim na kita badbadong iti kabinet mo, Kriste. Pangasi yu tatang nanang. Itid yun ti wayawayak. Balasang akon. Di yu kumamot iparit ti banag apagragsakak. Agadal ka pa'y. Inton makaturpos ka, oray aramidem ton ti amin na kaykayat mo. Pudno ti kuna ni tatang mo anak ko. Pag-aasim, saan kumamot anatangkan ti ulom? Ay basta! Siyak ti matungpal, tatang, nanang. Palubusan dak. No diyo kayat aguraan kayo aging gatungpal biag ko. Kriste! Anya. Nalawag tinangigyo, nanang, tatang, ha? Amudak mo't siguron. Sa anak amang rabrabak. Apay nga ta, nagbalidbatan asukir ti anak talakay. Bakit? Diyak laing pagarup amay turid na tagayam asong-basong bata ni tikas jay. Rabin, bakit? Maturog kan. Kuston na ita pa nagsangsangit mo. Saan tamot nagkurang anang bagbagakan kwa na? Pinadakkel tamot itinasaya at sursuro. Gamapayakas jay matan. Kala at ti panagbaliw na. Ay, naitamas nga ron tinamdamagak iti bagay. Bakit? Madanagan ang iti anak talakay. Nalabit ang na-influensyaan iti dadya Patrick. Anyagan nga ti kasayatan nga aramidan ta. Kasanoon ti panaganal ti anak ta. Sayang mat no saanan nga agtuloy nga agadal. Bala, maturog tan bakit. Bayam, naipadas kung tumanan ti mapanid di balay da Patrick hinton bigat. Mapan ko sukunan ti anak ta. Agawit tan, Kriste. Diyak kaya tatang. Pangaasim ka di, at saan anatangken ti ulam. Amom ka di, saan anakaturturog jay inam idirabi eh. Gapo iti kapapanunot na ken ka. Baybay andak ko man tatang.
Di kayag danag. Awan ti daka sa mapasamak kanyak. Nasingpat ni Patrick. Iso nga awan nga rod ti rumbe nga pagdanagan nyo. Ken may sa. Kabaila kon ti bagik. Saan akon nga ubing tatang. Sa dinotayan ni Patrick, ibagamtag sarita kamay. Apay tata, anya ti pagayo kanya? Iawit kon ti anak ko. Ubing kayo pa'y. Saan nyo pa'y akabaalan ti agpamilya? Agadal kayo pa'y kuma. Ni Kristi ti pangibagaan nyo ti day tata, sana siya. Basta dito yakon balay dang agnaid tatang. Iso apang nga asiyo ha, gawid kayon. Sana nga agbaliw ti panggadeng ko. Agpagpakaasi akin ka, anak ko. Agadal ka pa'y kuma. Sana bali day ta asawa ta makauray kunak manayin. Siyak ti agpakpakaasi kada kayo tatang. Pangasiyo. Itit yun ti wayawayak. Ang anak ko. Di kayag danag. Sa anak nga agbisin ditoy. Aday jay abroad dagiti dadakkel ni Patrick. Binulan da nga agpaw iti kwarta. Iso nga awan nga ro ti parikot iti pagbiag mi. Agin inom ka manen? Basilahan, sweetheart. Pangpaturog. Okay. No bilang pagpilyan ka, sino ti pilyan? Siya? Wano, dagiti dadakkel mo. Sika siyempre. Sika lang nga rudan ti pinili. Agbiagak nga oray awan dagiti dadakkel ko. Basta, ada kay iti biag ko, Patrick. Oh, agyaman na, Kristi. Talaga kayam, anapatigakan ka. Unay-unay Patrick. Sika ti biag ko. Sika ti amin ko. Numapukaw ka iti biag ko. Nasaysaya at laangan amapukaw akmatan dito'y lubong. Ay ayatan ka ngamin unay-unay, Patrick. Ay ayatan kamat unay-unay, Kristi. Kumusta nga tanjay anak tala ka eh? Ay, jak amo abakad. Baring ano nasaya at ti kasasaad na hiti din na dadya Patrick. Anya nga tano, mapantamanan ang lukuyin nga agawid. Ay nabakit. Namin anon ngay naramid talayta. Ngam talaga natangken ti ulo na. Awanan mabalinta. Ay, Lito. Namin ano mata na binagbagaan ta. Agam awan latta. Natangsik pa yan. Isa pa nagkunak at baybay antan iti kayat na nga aramidan. Ay, Saan tamat ang nagkurang anang bagbagakan kwa na? Inaramit tamat ti pagrebengan ta kas dadakkel na. Isa makaamumot ta ni ti biyag na. kasanod to lang at ang timasakbayan na. Nagruna ita ta nagsardeng matan nga giskwela. Ay, bayamon bakit? Kas dyan nga ron, ti kayat na nga aramidan. Awanan na talaga ti maramidan ta. Bayantan na mga ramid iti kayat na. Papa nam, Patrick. At daw ting may ngagbabarkada. Ay, kasta ka di. Well, ikuyog ka kuma. Yung pasig kami mat alalaki. Iso magbatikan. Okay. Anyan to nga oras nga iti panagawid mo. Nih, jak pala nakapampanaw ng ti panagawid ko adagos ang ti ibagbagam. Aha. Basta agtalinad ka lang iti balay. Di ka rumrumar. Urayin nag aging ga sumang petak. Sige. Ang di ka unay agpakarabi Amo mo tadandani ako naganak. Wen, unay ka na ya. Sige, tama pa na kon. Agrobot ka lakay, darasem. Right. Kapay bakit? Intaray da kano ijo ospital ti anak ta. Anya? Apay ka daw? Jakam mo nga maamangan no aganakan. Ay, aganak mo't lagayam. Kunaklakit din no anyan tinapasamak kan kuwana. Agrobot kan ta inta kitaan dya anak ta. O sige, mabitlaan nga ron tagsukata.
Ay na, naglukmag ti apo ko talakay. Wal nga ron bakay. Kita abaw, kaing-ingas unay ni Kriste di ubing pay. Wal nga raw. Ay na. Kastalat tantiro pa ni Kriste inimpas nga imaw. Nanang, tatang. Nasaya at mata nakariing ka anak ko. Mabitla nga, igawan ka iti ka na muan. Agi amanak, nanang. Inlutuan na ka ti native amanawk. Naimas na ita. Kaaduam ti kanam tapno agsubli ti sigod a pigsam anak. Uwen, tatang. Agi amanak. Patay ta. Nakaturugan ti anak ta, Kristi. Malang, ipaida mo ni ti krib na, Patrick. Well, narna ka na dagos. Uwen, tanabsog. O sige, tampapanak matan. Papanam ka trabiin. Kasangay ngamin ni Harvey ita. Pagbigyak tapno saan ngagpasugnod. Anya, ang awan ka duwami kan ni baby dito'y balay. Pangaasim, saan da kami kumamot na panawan? Mapiitak lang. Sa anak ngagbayag dyan. Agsugdi at matla nga dagos. Itaytak pa ilang orayan. Ay saan? Di ka mapmapan? Di nakpagpungtutan, Patrick. Oy, Kristi di nakpangpangta na kasta. Tapisin kan tupay. Anya? Sana si Kati makalapod kanya. Patrick! Agsubli ka dito'y! Patrick! Imbayak takayat ka makasarita anak ko. Maipapanmanan iti anya, nanang. Anak ko, adan anak mo. Ijam ko man ti mapan makiin-inom. Asino manan aya tinakadamagan nyo iti dayta, nanang? Saan ang masapul amaamuam anak ko? Basta, adda na kay baga kanyak akanayon ti irurwaryo. Kat nabarbartag kayo nga agawid. Abay, aya makibibiyang kayo launa yan, nanang. Kristi! Apok mo ti araramedak, nanang. Ken may sa anak mo ta dumawdawat kada kayo iti paginom ko. Ibagbagak laang ti pagsaya atam, anak ko. Kaasi mo ti anak Gusto, yo. nanang. Diyagon kayo tadenggan pa iti bagayo. Ulit ka. Saan ko adaw-dawatan kada kayo ti pagin-inom ko? Dagiti dadakkel ni Patrick ti mangmangted iti kwartami. Isu apang naasi yun, nanang. Saan da kamin apakibibiyangan? Ay, awanan lakay. Talaga saanan ang maisuro dyan, akta. Namintakal as suker, di na kaya't ti mabagbagaan. Wal nga ron bakay. At adapay kit din natin mangsit manipur nagdenadan iti dadya Patrick. Kaslawanan apulos ti kasapulan na kadata-dadakkel na iti kasjaya pa nagsasauna. Nga la, bayamon bakay. At adalang agsakit tinakam mo no iso ti pampanunutam. Ikararag talangan, nasapay ko mata makaamiris mutlaang ti anak ta. Duan titawan ti anak ta, Patrick. Ang maging gaita, nabisyo kalat ta. Pinagsardengnak nga aginom, ken agsigarilyo. Ngam, sikamot ti di mo isardeng dagiti bisyom. Rugyan na kadimanan na sermonan? Amumet ajak kayat ti maser-sermonan, Kristi. Patrick, Di dakto pa sermonan dagiti dadakkel ko. Sikan tulakit din. kasanugayam ti kunam apa nagkasarta. Agkasartan iti kasta, agbalin mo ten alegal ti panagden nata. Kasar dita sa asawam. Tungkalagsaw ka, kasar, makauma. Patrick, Tapno ibagakan ka. Awan iti bokabularyok ti kasar. Sige, tama panakon. ni, papanamanan nga Adda papanak. Saanan anas ka na mamuam. Marabyan ka kadimanan? Anya nga ko man, marabyanak. Sa anak mo't ngagkurkurang ka na kayo Itad kumot amin ang kasapulan nyo. Awanan, nagbalbaliw kan, Patrick.
Sana nakas idi ti kinalailom kanyak. Maiturad na ko nabugbog kawan. Kasla, sanan nga asawa ti pangibilbilangam kanya. Adula amin nga bagbagam. Talaga mo't asaan kang asawa, tasaan tamat anak kasar. Taka man langan. Oh, Patrick! Agsubli ka ditoy! Di nagpanawan, Patrick! Patrick! Day, ada ka man, Kristi, anak ka. Wen tatang, kadwak ti anak ko. Dito'y kami pailaeng man balayo ang maturog. Ay, katuan, nasaya at mo tayong pasyar mo ti apo ko may. Apaya di yung matkadwa ni Patrick. Talong nga aldawan asaan na nagaw-awin ni Patrick, tatang. Anya, Orayo kasukunon da kami dito'y balay, tatang. napanan na kano aya. Diyak mo, tatang. Kanayon ngamin amarabian. Isu asinitak. Idi kwan, inapanak matan. Aging ga, nagrekyar kami. Pimanaw, kat saanan ang nagaw-awid iti talong nga aldaw. Isu masursurunak, tatang. Asino ka? Apay nga da ka dito'y balay mi. Siya ti asawa ni Patrick. Sika, asino ka? Anya? Anay ko, di nakpadpadasan si ka babae. Tauray masigugak, kabalak ti makiginubal kan ka. Anya? Ulit man ti kinunam. Kristi, pangasim. Di ka giskandalo diti palay ko. Vanessa, honey, umulit ka ni ti Sireta. Kasaritak labi it dahi ti ababay. Okay, honey. Sumaruno ka dagos, Wen. Anya ti kayat asawan da ito'y Patrick. Tadi ngita, ngam ni Vanessa ti ay-ayatek. Isa pumanaw kayon diti balay ko. Anya? Awanan kay tibain, Patrick. Kalpasan ti ado ba nagsakripisyo kiti danam? Kastoy laan ti subad mo? Apay! Apay, anaramid mo ti kastoy kanyak, Patrick. Apay! Aklunan tan, tigasat ta. Nalabit asa na data tinaitudi nga para kitong galmay sa. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kanyak. Ta saan kan nga ay-ayatan. Patrick! Ngam no di mo kayat ti pumanaw di ti balay. Okay lang matkadi nga orag naan kayo dito. Ipagpagapok iti anak ta. Isu na lang, taanusan nyo ti agyan iti may sa asilid iti baba. Tada kami kan ni Vanessa ti agyan iti silid ta. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. May samanan ana imbag naragsak ken na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga Estrella. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan itinagan nga Estrella. Sa anak-anak kaadal ngem nagagetak nga agtrabaho. Uray high school laeng tinalpas ko, nadiskarte akmet iti biag. Kunada ano siman kano ti pakiasawaam, masapul a nakasagana ka kadagiti mabalin a mapasamak. Nang runa pay, ket kanayon nga addada iti adayo isu a nalakada kano a masulisog. Ngem namatiak asaan nga amin ket kasjay. Amok nga ay ayatan nak ti asawak agraman dagiti anak mi. Isu nga inted ko nga rod ti si bubukal a panagtalak ko ken kuana.
ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Wow! Nagpintas mo't tinamayan nyo kadagiti balon sa anak ko. Siyempre mat mami. Nagustuhan niyo matlaan ka diti disenyo na, Mami? Launay anak ko. Nagpintas abuyahan. Talaga napintas. Ngamin, naurnos ti pan nakaarabid na, mami. Pun nga rod iho, ay na maayatanak amang buybuya. Napintas ti pan nakadisenyo na. Kaslabot ang dekorasyon ti pangkasar. Talaga mat apang kasar ti disenyo na mami. Ngamin, anibersaryo yo ka ni daddy. Wan nga rod Bonggan samot unay anak ko. Anya nga tanubawasan nyo ba ti dekorasyon na? Tay simple lang. Saanan, mami? Gusto lang data dekorasyon na. Wan nga rod Apay abawasan nyo ngay. Sayang mo't ati nagbambanugan ni Mami. Pudno ti kinuna dagiti kakapsat ko mami. May mayatan ti kasta kabongga, ngam ti ibagada nga agtip-tipid ti dekorasyon tayo. Mala, kasta na nga rodan anak ko. Katagyaman ako nay. Awan anyaman na, Mami. Amuyumat nga aramidan mi amin. Basta para kada kayo kini Daddy. Venus, naawagam ka din ti mangi-deliver iti lechon? Wan manang, masapadan to ka no nga i-deliver inton bigat. Dagiti ngay lamisaan kan tugawan a mausar. Kumpleto ka din si Drake? Wan manang, kompleton. Masapan tula ka nung itulod ni Mark diti balayin tong bigat. Nakasaritam nga rodan ni Mark nga isudan ti makaamo nga ag-serve ka dagiti bisita tayo? Wan, imbaga akong data kenkwana. Anya oras ka no aya sumangpot ni Daddy? Di namat imbaga ti oras, basta ti kunana, itangal daw ti isasangpet na. Amuyo mat na ni Daddy. Mahilig amang sorpresa. Sa bagay. Ngam ita, isumat ti masorpresa. Di nalakit dinamnamaan ang nagsagana tayo. Wan tamo na siguro. Kat kasi ti sigod a simplaan. Di nalakit dinamnamaan ang mas bongga ita. Ngamin, double celebration para iti sasangpet na. Kan anniversary da ken ni Mami. Happy anniversary kada kayo kini Mami, Daddy. Agyaman kami, iha. Happy anniversary, Daddy, Mami. Agyaman kami, iha. Agyaman ako na iti panangisagana yung aming kadagito'y anak ko. Awan anyaman na, Daddy. Amuyumat no kasano ti kinapatigyo kada kami. Aramidan mi daytoy, kas panang subad mi kadagiti adu a sakripisyo yu para kada kami. Husto ti kuna ni Venus, Daddy. Isong ag-relax kayo laang dita ka ni Mami, okay? Okay. Katulitag man ang tagyaman ka na kayo, anak ko. At dan sa awag mo lakay. Huwag kang peso. Mapidla nga. Sumpatak labing tawag ko. Sige lang, Daddy. Mami, panawan da kayo pa laang dito, Iwan? Orayin nyo laangan ti panagsubli ni Daddy. Asikasyon mi pa'y dagiti daddo maabisita tayo. Sige, iha. Kitain nyo timakan ang mga nukumurang. Di kayang danag, Mami. Adu ti makan. Sige, panawan da kayo pa'y dito eh. Umaykan man ng kristal. Mapantan iti ayang daan ti Helen. Agyamanak, Diyos ko. Agyamanak kadagiti parabor nga ititid mo iti pamilya. Sapay la kumata itultuloy mo ti mang tarabay. Kun mangiwanwan kada kami. Italakon kan kati amin. Amok asaan da kami abaybayan. Si kalat ta kuman ti makaamo amang iturong kada kami iti pagsayaatan mi. Apo. Dagang gaya man dito sila ta Australia. Kung naglagid dino sa dino tinapanam. Itay ka pa sa pulen. Kat nusap-sapulan kamot itay. Kunak da ka dito'y silat na, iso nga imayak dito'y. Ako, at alabit kinasarita kiti cellphone ko, bakit?
Kastaya. Wen, Ay, makaturturog akmatan. Jakpay ngamin nasubot ti puyat ko idi na minsan arabi. Si Kangay, apa hindi ka pa'y maturog ayan. maturog ak na. Ang shower ak labit. Dagangan na kami. Sige, umuna ak nga ruda na maturog. Baka turturog ak nga bidan at talaga. Kaya't mo asyawan. Nagsubli mo lang ang adagos ni Roland, anak ko. Wana nang, imawag ngamin ti katrabahuan na. Nagka-emergency ka no ti may sa akadwada. Iso ang masapul nga agsubli adagos si Ije Barko. Kasta aya. Kung naglaki di numabayag pa'y ti bakasyon na. Day tamat nga rod tinamnamaan mi. Ngamkas jemot nga rod nga adda emergency. Iso ang nagsublimot lang ang adagos. Bareng ano inton sumarunong agawin kat mabaybayag taon ti bakasyon na. Sapay la kuman, nanang. Sino nga ta tinagtyan? Ni, nagsasarunuman. Kita man tayo. Ni, anya da ito'y aladawan. Ladawan met ni Roland. Kat adda kasinsin na labay na ababay. Diyos ko, anya ti kaya't asawan da ito'y. Sino da ito'y ababay? Sumangpat gaya man ni datin to lumayalawas, mami. Wan iho. Agsagana tayo kadimanan nakasitisigod. Kwa. Saan siguro nanak ko? Ne, apay ngay. Ay, kwa. Agluto tayon tulaangan siguro iti uray basit a pagsasangwan tayo. Dalolo kan lula ay. Umay dan tumatlaan ka di ditoy? Ay, katun Basta di para kada tayon tulaangan a pamilya ti isagana tayo. Saanen akas iti sigod, akas lapyas na dito'y lugar tayo. Tunggal sumangpet ti amayo. Apay ngay, mami. Kwa. Masapol nga agimpen tayo, anak ko, tani. Panag-enroll man na ninton umay abulan. Sapay nagnina ti tuition nyo. Maikawa kiti kinaulimot mo abakit. Manipot si Mang Petak. Saan ka na matagdagari? Nudya kagsaw, di ka matagsaw. Abay, at ka di parikot. Manupay abab pa iti kayat mo aparagsakan, Roland. Ha? Ni, kanya tikat mo asawan na. Si kalaang ti makasungbat iti dayta sa lutsud mo, Roland. Estrella. Kunaklakit din no na ito makakadagiti siman a babairo. Ngamsan matgayam. Nalaing kamatan niya. Agasam man ti manuatawan a panangluklukom kanya. Estrella. Awanan maibagakpay kan Roland. Ngamin, talaga nga expert kan no may papan kadagita apanag. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Di kan agin diti amo. Ngamin, amo kun ti kalukwan nga aramidam. Di ka aglibak may taadda ebidensyak. Ha? Angam di ka madanagan. Tawan planok ang mga pa iti agdama a babaem. Aramidam latta ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat mo. Estrella. Manipod itang. Saan tan apakibyangan ti tunggal may sakadata. Ngam kiti, nawaya ka latta nga agbalin nga ama kadagiti anak ta. Anya ka din dagita nga ipagbagam. Roland, sa anak ang bulsak. Sa anak at ulang. Amukmat ti mangrit na. Iso ang mabalin ka di. Di mon ipatangkan ti ulpot mo. Estrella, awan da mo ka dagita ipagbagam. Nalinis si konsensya ka. Mamati ka kumamot sa kanyak. Talaga ang natangkan ti ulpot mo, Roland. Atoy. Kita ang dagita aladawan. Ladawam, kan ladawan ti agduduma a babaim. Ne, sa dino tinangalaam ka dagita alatawan? Nuti ko nam, kat nalaing ka amang ilimat. Pasensyakan, ngam nalalaingak mat amang duktal iti aramid mo.
Nagsakit, nanang. Nagsakit. Ala, di kan agsangit anak ko. Awanan mabalinan tayo no talaga pinanawan da kayo ni Roland. No kaano adadakkel dagiti anak mi. Isumat kaya man ti panagbabae na. Kat tinasakit. Talaga nga imparo pa na amas pinili na ti babae na ngamda kami a pamilya. Ala, bay amon anak ko. Di mo rubeng asangitan ti kasdi aklase ti lalaki. Ti rumbeng nga aramidem ita ket lipatem mo ni Roland. Ipamaysam ki di nga asikason dagiti anak mo. Talaga akasta ti aramidak nana. Diyak lang amin malapdan ti magingagladingit. Nagsakit ang panunutan, nakalpasan ti manuatawan. Isukat naklang gayam iti ububing. Kas na kunakon, lipatem mo da di arulan. Ad-adala ang agsakit ti barukong mo no iso ti pampanunutan. Saan na bale? Tanairwam kamitan nga awan iti dinayong agiina. Isu apatsyek analaklakam laengan alipatan ti asawam anak ko. Adto'y ti listaan ti sukat, dagiti ingredients ti tinapay, mare. Daytoy pay laang ti surutam. Iti kasta, maalam ti husto araman ti aramidem at tinapay. Agyaman mare. Awan anyaman na, mare. Awagan naklaeng no kasapulam ti tulong ko. Ta nakasagana ak at tumulong ken ka, mare. Madanagan nga rod mare. Amangan kit din no jak kabailan. Apay kit din asaan ngay. Addan experience mo nga agbake. Iso apatsyek analakam laangan asurutan dayta. Di ka agdanag, ta si dadaanak at tumulong kulak manon, mare. Banag apagyamanak unay mare. No awan ka laang, jak amun no kasanok arugyang tinegosyok mare. Kabailam dayta kunak lang arudan. Agtalag kay ti kabaila, mare. Awan pa panan na, no di ti masurusurum tumatla ang timang pataray iti negosyo. Mami, Apay anak ko. Ada ka di ibagang? apay nga, saan mo nga gawawid ni daddy? Ay na, di mo damagan si Dre. Wan nga rod Saanan akadadamag day tabanag, Cedric? Ni mami ti damdamagag, sana da kayo. Kuha iho. Sagpaminsan pa nga mo awag. Sana kasi da ka na yung ti iaawag na. Apay, manutawan mon aya si Drake. 20. Matlagayam. Imposible nga iti dayta atawan mo kat di mo pay laang maawatan ti makagapo. No apay asaanan nga agaw-awid ni daddy dito'y balay. Jack na rod mo. Ibagayo nga min atap na amok mo. Common sense mo tan, Cedric. Ala. Husto day tan anak ko. Di yun pagrikyaran ti awan mat kaas-as kan nabanag. Ala, agrubot kayo kit dita ni Aldawan. Awan klase yu ita, iso asumurot kayo kanyak, ijay palengke. Tatulungan dak nga aglako, ijay grocery. Talaga akaimaamat ti agnegosyo, anak ko. Pagkunaan nyo mat nga hinanang, Wen ata napadakkel mo matan ti mini grocery. Ada pa yan bakery kan laundry shop mo. ti amok nga rod idi kat jak kabailan ti agnegosyo, nanang. Ngam kasi ti Diyos, nakayak mat. Nagagad ka nga men, anak ko. Saan lang aday ta? Amumpay adumiskarti iti biyag. Saan akas kadagiti daduma ano anya ti adda, isulatan. Kasapulan mat ngamin ti aggagat kan dumiskarte. Tani, talo ti pakpakanak nanang. Malaksid iti dayta, agad adal tapay. Ay wen nagastos ti agpaadal. Nangrunakit adadan iti kolehiyo. Nakunayo pa'y nanang. Saan na bali tainton makagraduar dan taon, si kan tumatan ti agnam ay anak ko.
Malamanan. Uray kaskasan o. Malagip ko lang tamat ti asawa. Tunggal kastoy nga oras. Adda kami idi iti balkon ti balay mi nga kapkape. Nakaragragsak kami nga agis istorya. Kadwa mi dagiti talong nga anak mi. Ngamanyan tapinanawan da kami matlatan. Kat saanan ngagpakpakita. Ay, kumusta mat nga taitan ni Roland? Si Bibiyag pa'y nga ta. Nubilang ta si Bibiyag pa'y. Malaglagip da kami mat nga ta. Adda nga tamat pa nagbabawi iti kaunggan na. Ay, di kan mang namnamapay, Estrella. Adda ka di pa'y nabati a pandesal para iti may sa lalaki amaag. Roland! Nagsugliak. Sa datapno umayag pakasigin ka, Estrella. Imayak, tapno may agyaman kan ka. Anya ti kayat mo asawan, Roland. Agyamanak. Gaputaura imbati kayo. Saan mo binaybayan na kita nakta? Roland. Agyamanak. Gaputa kabayatan ti panagragiragsak ko iti sidong ti sabali a babae. At lakamat ti toya lumablaban. Ganagsaksakripisyo para ka nagiti talungan nakta. Awan rumba nga pagyamanam. Ngamin, obligasyon ko day takas inadagiti anak ta. Uray kaskasano, pagyamanak latta ta simangpet ka. Nga uray saan mi maten nga urayan ti sa sangpet mo. Amo ka naladawin ti amin. Ngamsapay la ko ma, tama pa kawan na. Kapoy ti panang panaw ken panang baybay akta ta kayo. Nabayagan ang napakawan ka, Roland. Oh, nagyaman ak Estrella. Awan anyaman na, Roland. Iso na lang ang taging galaang di tati amin. Kayat ko asawan. Ditan mabalintag sinubyan, wano agdan namanan. Mawatan ka, Estrella. Di kagdanag. Tarespetuak day ta desisyon mo. Agyaman na, Roland. Aywan, kayat mo ka dita itimplaan ka iti kape. Ay kat pagyamanak ano kaya't nakpailang itimplaan iti kape, Estrella. Oh, at iti kape. Dahito yung matipandesal. Sambutam tanapudot pa'y. Saanan akas dito'y puso anabayagan alim mamiis. Siga talaga. Maalampay lang mo ti mga rabak kanyak. Makaisa maklaan ngamin amang lagip itinapalapas, Roland. Pudno ti kunada, asaanan ang maisubli pa'y tinapalapas. Ngam mabalin tayo asublian kan lagipan dagiti pasamak. Anang tud itiragsak kan saam itibiyag tayo.